Hello, Lukujati family ni wngwi hasteni joto lukurokno wish you all the best. Chini bwskang bisi kwtalo jotoni imangno kubui tei kwthar wngwi sinimung manna wngthung tei jotoni langmano kaisa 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 kwtal theme swnamjakna wngthun, ekebare kwtal uansukmung achaina wngthun tei haste teibo kuar khe sinijakna chwng chini Kokborok haparok tei aboni khe bo joto barja twi naikol tongnaino koinai norok janja barja kaham tei kwchwng khlai mokol phuarwi naikolwi samung tangna bagwi. Thank you, ang Gobind, hasteni joto lukurokno 2021 bisi kwtal no rwksawi tei chini Tring 1431 Tring bisi kwtal no rwksawi joto lukurokno paiphlaiya khakchangma hambai tei chibai yaphuru. Thank you. Puila o jotono no khulumkha. Ani mung khe Sabri Tripura. Lukujati channel no ani khabai paiphlaiya hambai ma yapharo, twmani hwnkha khe ano kok thaisa thainwi sanani bagwi jora rwmani bagwi. 2020 bisi to jotoni no kaham bai hamya bai no kati khana hinwi ang kha khaio. Twmani hwnkha khe ani bo kaham bai hamya bai no kati kha. Corona rok phaiwi lockdown rok riwi chwng khe bai puilani hai khe malai manliya, kok sai manliya, a bagwi jotoni no kaham bai hamya bai no kati khana hinwi ang kha khaio. Hinkhe phaidi chwng 2020 ni kok no pogwi phainai bisi kwtal 2021 no chwng chini kha bai hamjakma riwi chwng lamsok laiya no. A bagwi norok jotono no Lukujati channel torof theke jotono no Happy New Year tei ani kha bai norokno jotono no Happy New Year. Norok choya sak nai tongdi Lukujati channel no, teibo naithok naithok music video phai tongo norokni bagwi. Hambai. Hello everyone, ani mung Urboshi Tripura. Bisi kwtalni norok jotono hamjakma ma rio ani phaisingtwi. Tei phainai sal 2021 no chwng phaidi joto pal khe lamsok lainai tei tongthok lainai. Hinkhe chwng joto naio 2021 chini bagwi jotoni bagwi kaham wngthang hwnwi nai ang bo naio. Hinkhe ani phaisingtwi norok jotono tei waisa Happy New Year! Puilano bisi kwtalni jotono no hamjakma tei kha kaham yapharo tei norok aswk jora Lukujati channel bai kwrwngwi tongma bagwi belai kheno ani kha tongthogo. Kwtal bisini jora jotono tongthok laidi, rwchap laidi, mwsa laidi, tei jotono jar jar family bai time spend khai laidi. Tei paithago sana muchungo, phekjaknai manwirokno norok aswk use khaiya tongma kheno chanai, tamni hinkhe phekjaknai manwirok use khlaiwi belai kheno chini dophani borokrok tolao kwlaio. Aswkno sana muchungo ang, tei jotono haino hai Happy New Year. Hello, hi, norok bahai tongbai, kaham no tongna kha khaio. Actually, ani shooting schedule ni bagwi ang album o samung khaya ba time rimani bagwi ang album o khai mangwi tongkha. Hwnkhe aboni bisingtwi ang kisa jora nawi o album no khaikha. Hwnkhe o album no produce khainai hwnkhe Lukujati. Norok Lukujati bisingtwi no o video album nuknai. Hwnkhe o album o cast wngkha chini bukhuk Rumi Murasing, tei oro direction khaikha Swkang Debbarma, tei singing o tongo Swkang Debbarma, tei Rumi no, borokno rwchabo. Hwnkhe norok bwskangni talo next year, that means 2021 o norok nugwi mannai Hangrai, Hangraini salo norok nugwi mannai. Hwnkhe first of all, advance Happy New Year jotono, tei 2020 o chini belai kheno kaisa tam hinwi sanai, kaisa bemar corona virus hinwi kaisa sokpaikha. Oboni bagwi chwng kaisa bai kaisa malai maya. Hwnkhe a jora bo chwng tam sanai, nogo bisingo chopjagwi ma tongkha, tei film rok ba album, video album rok a jora o khai maya. Ani to birat birat kheno tam hwnai loss hinwi mano film, actually film release wngwi tongmani ani tinta tokhe film release wng tongmani wngwi maliya. Hwnkhe tamni hwnle lockdown wngwi thangkha jora o bo. Hwnkhe jotono se nogo rogo ma tongkha, tei chwng kaisa sak chaya, sak chaya means sori hamya hwnkhe bono bo thangwi nai maya. Mohai rok kwbangma jaga wngwi tongo, ba ani nogo bo ani relative rok khoroksa sana thangkha ekdom dukho nango, bini mwkhang se ang nugwi maliya. Thangsi maya hwnkhe. Khe so kha khaio Phainai chini 2021 o kha khaio, omo hai bemar rok tei nana rokom bemar rok phaiglak hinwi ang Ishwar ni thani, Bhagwan ni thani ang prarthana khainai, norok bo khaidi, phainai 2021 o phaiya wngya twi. Hwnkhe abo sana muchung mani khe hai se, please, please norok share khaidi, naidi, tei jotono no support khaidi. Hwnkhe norok nugwi mannai Luku Jatini bisingtwi o phainai je video album ani, hwnkhe aswkno kok, hwnkhe toisa haino hai ang saphinai, jotono no Happy New Year, kaham tongdi, tei jotono no hamjakdi, hwnkhe norokni sorirok kaham tongthung, aswkno kok, belai belai kheno hambai. Khulumkha jotono, takhuk tei bukhuk songno. Ang puila norokno wish khaina muchungo Happy New Year Luku Jatini bisingtwi, and wish khaina muchungo norokni life success wngthung, hinkhe norokni family members tei friends, relatives rokno bo kaham kwrwng khe wngna bagwi. So, day by day तेरी खुशियां हो जाए डबल, तेरी जिंदगी से डिलीट हो जाए सारे ट्रबल, खुदा रखे हमेशा तुझे smart and fit, तेरे लिए New Year super duper hit. Thank you, enjoy khaidi jotono, Happy New Year once again. Hey bayarok, jotono no Happy New Year 2021. New Year ni jotono no kha kaham tei hamjakma yapharo. Tei Luku Jati YouTube channel ni owner no bo belai belai khe hambai ma rwo ano opportunity rwmani bagwi. Tei Luku Jati YouTube channel no subscribe, like, share khainani ta pokjabaidi. Belai belai kheno hambai jotono no. Hello friends, Luku Jati YouTube channel no hamjagwi, naithokjagwi support khlai tongnai joto viewer rokno Luku Jati ni bwkhaktwi paiphlaiya hambai yapharo. Tai norokno jotono no khulumung yapharo. Luku Jati YouTube channel tabuk sak joratwi norokni support manna bagwino twrwk twrwk kuchugo kaui tongo. Aboni bagwi norokno haino hai paiphlaiya belai belai kheno hambai yapharo. Omo hai kheno Luku Jati YouTube channel no nai tongdi tei support khlai tongdi. Hingkhe tai bisi kwtal to phai tongo. 2021 bisi kwtal hapaimani bagwi jotono no lamsogo, enjoy khaidi. Happy New Year. Hambai.